Il est tard, on dit? Mais est-il vraiment tard? Je ne sais pas si je vous aime, combien je vous aime, et j'ignore la matière dont est fait l'amour, comme j'ignore la matière dont sont faits les rêves. J'ai le cœur petit, et l'âme rongée par les doutes. Je ne sais plus si je vous aime ou si je veux tout simplement donner des allures de dignité à cette envie de vous. Et pourquoi vous? Quelle est finalement la matière des rêves et la formule chimique de l'amour? Vous ne croyez même plus à l'amour. Moi, comme une pauvre folle, je joue à essayer de déchiffrer des formules chimiques. Je n'ai jamais été bonne élève en chimie. Je porte une cicatrice au corps, résultat de mes expériences désastreuses, de mes mauvaises formules. Un de ces jours, je risque de me retrouver avec une autre au cœur à cause de mon imprudence. Eh bien... Ah non! Je ne t'aime pas, non. Je te veux d'un désir brutal et sauvage qui me dévore le sang, sans parvenir au cœur. Et il m'est indifférent que ce soit vous ou n'importe quel autre. Mais vous êtes une telle pièce du puzzle. Je peux en mettre un autre à votre place, un autre à l'apparence semblable. Le résultat peut tromper, mais l'image ne sera jamais parfaite. Vous ne comprenez pas mon amour. Comme je ne peux pas comprendre votre légèreté de sentiment. Les questions voltigent en cercle, dessinant doutes et tourments. Ces tourments que vous croyez sortis de mon imagination débordante, nécessaires à mon écriture. Vous êtes mon absinthe, mon absent. Mais qui suis-je finalement pour vous? Tout se perd, tout s'en va, tout disparaît et meurt. Tout s'en va, tout a une fin. Entre-temps, on croise la vie des uns et des autres comme des ombres, sans y laisser d'empreinte. Les choses que l'on perd sont comme les regrets éphémères. Les choses que l'on vole sont comme les baisers qui s'envolent. Mais tout a un prix, de la pluie à l'envie. Oui, tout a un prix. Je m'envole à tout prix. La peur de cette perte nous empêche de vivre. On vit ainsi, on se trompe avec notre aveuglement plus que l'on ne trompe les autres. On espère alors que les autres seront exactement ce qu'on attend d'eux. Et vous attendez de moi une légèreté que je n'ai pas. Ne mettez pas vos doutes dans mon cœur, ni vos tourments dans mon âme. Ne niez pas la sincérité de mes mots. Ne reniez pas mon amour. Aussi, je ne me trouverai pas à attendre qu'un jour vous puissiez en être touché et le comprendre.
Et bien que les papillons ne vivent que 3 jours, permettez-vous d'être la lumière de mes 3 jours. Le reste m'importe peu. Dessinez-moi un nouveau cœur. Le mien a des siècles d'attente et de solitude avant vous. Dessinez-le-moi sur la poitrine, avec une arabesque de doigts sur le corps, entre 2 baisers et un soupir. Vous savoir loin de moi n'est pas la même chose que de vivre sans vous. J'essaie d'anticiper la tragédie et de me préparer à l'éventualité de trouver dans d'autres visages et d'autres corps ce que je trouve dans le vôtre. Cette étrange plénitude est le résultat d'un puzzle parfait. Je me dis qu'il y en aura un autre qui pourra me faire le même effet, qui puisse remplir ce vide aussi bien que vous. Mais il n'y a que votre visage, une voix qui m'embrasse, un toucher de doigt capable de dessiner les sentiments. Je crains que ma raison soit ma perte. Si je vous perds, je me perds. Et contrairement aux fous, je me perdrai par la raison et non par la passion. J'appréhende même la crainte. Il ne me suffit plus ni ce semblant de vie parfaite, ni mon rôle que je représentais si bien. Aujourd'hui, j'oublie les textes, j'oublie les heures. Je ne pourrai plus dire à propos de vous « Cela va passer. Ce n'est qu'une plaie infectée. Cela va sécher. Encore un été, on ne verra même plus la cicatrice. » Car vous, contrairement aux plaies, vous êtes arrivé comme un baume. Je ne me souviens plus d'aucun autre. L'été peut bien arriver, l'hiver aussi, mais vous resterez dans ma peau. Je savais d'avance que vous êtes une formule chimique et que je connais si peu la chimie. Je savais d'avance que vous ne partiriez pas. Au pire, vous vous transformeriez et resteriez sous une formule différente. Je parle toute seule. Des mots fourmillent à l'intérieur, en un cri silencieux. Je me dis, puisque c'est interdit, un jour de plus, un jour de moins, et vous m'oublierez, agacé par autant de contradictions et d'interdictions, je ne pense pas qu'un jour je vous oublierai. Plus je pense à vous oublier, et plus vous envahissez ma pensée. D'autres mains, j'ai déjà essayé. Mais elles n'allument pas des constellations dans mon corps comme les vôtres. D'autres mains survolent la peau, survolent l'âme. Je n'ai jamais eu de cœur. Je le trouve lorsque je vous retrouve et vos doigts entrecroisent les miens, que nos regards se fondent. Et comme dans un mécanisme parfait, mon cœur se remet à battre. Mon cœur effleure un mirage, un grain de sable, un nuage, une poussière à l'horizon. S'envolent les saisons. Printemps les arbres, je confesse toute la folie, toute la détresse. Printemps les arbres, je confesse le cœur lourd, plein d'allégresse. Et comme un enfant du néant, rends-moi mon âme à l'instant. Et comme un enfant du néant, j'ai honte à la lune, je mens. Mon amour
pour vous, je ne peux pas l'exprimer. Je ne peux l'annoncer au monde en prose ou poésie plus que parfaite. Comme je ne peux prononcer votre prénom. Mon amour pour vous est agressif. Comme ce parfum des années 60 dont le nom définit parfaitement ce sentiment. Tabou. Il blesse les sens et surtout le bon sens. La morale et toutes ces lois dont la bonne société nous assomme. Mon amour pour vous mérite l'enfer, avec toutes ses peines et châtiments, mais en attendant, le seul enfer que je connais, c'est votre absence. J'essaie de la combler en faisant glisser la plume sur le papier, en écrivant votre prénom, qu'ensuite je prononce en laissant chaque syllabe glisser sur les lèvres comme un baiser. Je laisse glisser la plume sur le papier, comme vous laissez glisser vos lèvres au long de mon dos, par des caresses précieuses. Si je me passe de vous, la guerre sera toujours un problème mondial. Donc, ce problème qui me semble majeur n'est point un problème. C'est un détail, un grain de sable, qui me semble majeur dans le désert affectif du monde. Alors je me perds. Oui, je me perds, mais je me perds pour une raison mineure face à la grande problématique existentielle et humaine. Je me perds dans vos bras et rien ne change autour de nous. Je ne perds pas une miette de vous. Comme un piaf, les miettes me semblent du pain.